rotación. Sí, hombre. De que no lleguen aquí. Espera ahí.